วัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a ciˉ loꞈ leh, loꞈ la ve leh laˇ ve le. A shu teˇ g'aˇ nyi ma haꞈ chehˇ le naˍ a suhˍ, yaꞈ puiˉ a tawˆ la mawˬ k'oˆ diˇ chehˇ le naˍ a suhˍ le. Hehˆ hteˇ awˬ kaꞈ te a laˇ awˬ lawn mehˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ g'aꞈ ca chehˇ ve le a. Teˇ g'aˇ g'aˇ g'aꞈ ca laˇ chehˇ ve le awˬ mehˍ le yaꞈ puiˉ a chi. Hehˆ hteˇ awˬ kaꞈ nyiˇ pawˆ te a laˇ awˬ mehˍ. Maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ chehˇ le le. A ciˉ loꞈ la naˇ e ve yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hehˆ hteˇ awˬ kaꞈ te a laˇ awˬ lawn le. Teˇ hpaˍ hk'aˬ k'ai-oˬ le naˍ maˇ te. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ yaˇ gaˬ-oˬ kaꞈ a tawˆ la mawˬ k'oˆ leh g'aꞈ ca chehˇ ve hehˉ awˬ le. Taˇ diˇ laˇ heꞈ mehˍ, a ciˉ laˬ leh ve mehˍ, a ciˉ laˬ leh ve. Haꞈ k'aˉ la le taˇ diˇ laˇ. Haꞈ k'aˉ laˇ mehˍ, taˇ diˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ ka feu laˇ mehˍ, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ. A lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ ve kaꞈ le, cheuˬ jaˇ k'oˆ ma, yawˇ hui k'oˆ ve yaꞈ nyi 16 nyi mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ a laˇ ve hk'a suhˍ, a lo awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ la laˇ law k'oˆ ma, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ laˬ le naˍ mvuhˇ yeˬ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ laˬ le naˍ le, awˬ hkawˇ shaˉ ka feu laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ le, awˬ hkawˇ shaˉ ka feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o mawˬ ve ceˇ. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve teˇ moˍ chaw maˇ g'a กดติดตาม a ve htaꞈ pa taw le, awˬ chawˇ kaꞈ maˇ g'a te a ve htaꞈ pa taw, ไลฟ์สด tawˆ kaꞈ yawˇ hui geh a maˇ pawˍ e ve k'oˆ ma, maˇ gaˬ e ve yawˇ hui geh a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ loꞈ la ve g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh le, กดติดตาม g'a te a laˇ mehˍ le. Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand le, Thailand le. Nyi hpawˇ nyi hpawˇ kaꞈ a ciˉ g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ haw hk'aw lo gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Poˬ htoˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ meh vaiˇ jaˇ. Yaꞈ nyi meh 16 nyi gaˬ awˬ lawn le, suhˉ k'o 17 nyi gaˬ e law. 18 nyi law k'o hk'aˬ tiꞈ daꞈ ve le. Meh naˬ hkuˬ awˬ tiꞈ daꞈ ve mehˍ. Meh naˬ hkuˬ hk'aˇ a, vaiˇ jaˇ le. Naˍ riˍ awˬ yanˇ meh teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, te te te. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyi nyi le. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o, shehˆ shehˆ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˬ awˬ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, ha ha ha, ha ha ha, ngaˇ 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 le. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, ngaˇ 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 bvuhꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui law daꞈ chehˇ ve mehˍ nawˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Ngaˬ kaꞈ chehˇ piˇ chehˇ ve nawˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ, mvuhˇ haw hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ. Teˇ geh loꞈ la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ aˉ sheˍ mehˍ. Ngaˬ ceh tiˉ taˇ baˬ laˇ le. Ngaˬ ceh baˬ laˇ ve law k'o, ngaˬ ceh yaw leh ngaˬ ceh na k'o, shu chaw g'uˇ meh la ve le. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ aˉ sheˍ. YouTube hpawˇ maˇ mawˬ heꞈ teˇ peuˬ loꞈ e nyi shaˍ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ. YouTube hpawˇ, oˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ 272 g'aˇ gaˬ la oˬ law mehˍ. Laiˉ g'aˇ le, caˬ haˉ caw laˇ kaꞈ shehˆ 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 feu a laˇ mawˬ. เสียงไมค์ดังนะครับ laˇ oˬ, เสียงไมค์ kaˇ daꞈ k'oˆ ve laˇ. Eˬ le, awˬ viˉ paˍ caˬ mvuhˇ k'oˆ leh, ha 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 ceˇ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law. Dawˇ e va ve hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, dawˇ e va ve hpawˇ. Vaˇ saˍ caꞈ g'uiˬ k'oˆ leh kaˇ daꞈ ceˇ, dawˇ riˇ kaꞈ le nyi ma suhˍ feu a laˇ ve nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh, hui hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ le yaꞈ sheh htaˇ hkawꞈ naˍ riˍ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, teˇ hkui toˉ k'o maˇ cawˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ le. Eˬ le, ฝนตกค่ะ เชียงราย แม่ขะจานค่ะ ceˇ, รัชนี le, รัชนีกร k'oˆ ve naˉ, Fern kaꞈ le. Loꞈ la chehˇ ve awˬ nyi ma Saˍraˆ kaꞈ te te feu taˍ la lawˬ bon jaˇ. สาวนี le, a miˍ ne mi laˇ, ne mi laˇ, dawˇ e va ve hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Awˬ bon jaˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Mvuhˇ haw hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ awˬ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le. Teˇ peuˬ chehˇ tawˆ a shaˍ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ. Teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma, teˇ hpaˍ k'o mawˬ ceˇ. A lo, Facebook chi kaꞈ caˉ te puiˉ jaˇ le. Te puiˉ jaˇ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a mawˬ ve chaw law k'o kaꞈ le, maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le, shehˆ g'aˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ laˬ paˇ oˬ paˇ oˬ. โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ, maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ. Eˬ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ laˇ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Gaˬ laˇ oˬ mehˍ, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ a mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ mehˍ le. Te taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ naˉ le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ mehˍ, YouTube hpawˇ mehˍ, hk'aˬ hk'e naˍ k'ai k'oˆ ma, aˬ ma naˍ teˇ yaꞈ taˆ la k'oˆ le, shi laˬ hkehˇ laˇ. Muiˬ keu suhˍ hkehˇ hk'oˆ a ve ceˇ, muiˬ keu suhˍ piˇ laˇ mehˍ le, piˇ laˇ g'a ve chaw law k'o naˉ. Hk'e 100 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, Facebook fan page hpawˇ mehˍ, oˇ taˆ la maˇ jaˇ awˬ lawn. โทรศัพท์ taˇ te laˇ heꞈ mehˍ, haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ, โทรศัพท์ kaꞈ oˇ แบตเตอรี่ chaˆ peuˬ a ve, yaꞈ k'aw juˇ k'ai bawˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ kuˬ tcuh a ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve kaꞈ hto laˇ mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le, awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw a ciˉ laˬ leh ve kaꞈ lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ haw hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, oˇ hpawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ awˬ cuˇ leh teˇ geh hpaw na leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 16 nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ cuˬ veu laˇ leh le teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o le sehˆ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˬ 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 naˉ le, sa taˇ awˬ hiˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ ve awˬ hiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laiˉ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ ve lehˬ le, mvuhˇ naˆ aꞈ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ kaꞈ gaˬ la awˬ lawn mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law le. Yaꞈ nyi sha g'oˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ mvuhˇ naˆ ve mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ le mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ meuˆ gaˬ la chehˇ aˬ. Ceˇ maˬ awˬ kaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ gawˬ a paˆ le yaꞈ puiˉ haˉ chaw ngaˬ ehˉ kaꞈ maˇ hpaw mehˍ le yehˬ miˉ hpaw a ve hk'e te leh awˬ mvuhˇ haw gawˬ ma ehˉ kaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ meuˆ loꞈ la paˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kaˆ awˬ leh a k'oˆ k'o ceˇ maˬ ve tuˉ k'o maˇ kaˆ heꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le kaˆ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ ve sa taˇ htaꞈ le nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e tawˆ k'ai ve naˉ le, mvuhˇ kaˆ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le hk'aˬ hk'e taw taw kaˆ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ chi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ cawˬ a ve naˉ le ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o, yaꞈ nyi le yaꞈ nyi sha g'oˇ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ chiˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ lo behˬ hoˆ loꞈ la chehˇ awˬ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi 16 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ lehˬ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ ve mvuhˇ yeˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ chi lehˬ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ peuˬ aˉ law k'o lehˬ le gawˬ ve awˬ shaˉ 5 taˍ leh 7 องศา yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ awˉ lawˉ le awˉ lawˉ kaˆ tuˬ law mehˍ le. Te aˉ k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kuˉ htiˆ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ceh k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ leh mvuhˇ haw haw ve awˬ shaˉ ceh cawˬ ve law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ teˇ taw chi hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. 16 nyi taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ, 60% taˍ leh 70% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Kuˇ htiˆ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai-oˬ le, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ cawˬ law le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ yoˬ law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ 10% taˍ leh 30% hk'e cawˬ heˆ law. Hk'e te aˉ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ-oˬ law le. K'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 17 nyi taˍ leh 19 nyi law k'o, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o lehˬ le, yaꞈ puiˉ le, yaꞈ puiˉ 16 nyi mvuhˇ hpeuꞈ awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laiˉ kaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ poˬ ve aˬ ma te mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve leh ceˇ. Le chi ve awˬ mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve mvuhˇ yeˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ duiˉ duiˉ le mvuhˇ naˆ leh chi hk'e te laˬ peuˬ aˉ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw teˇ hk'awꞈ le le ve htaꞈ shawˍ tehˆ nyi ve law k'o, hk'e taw taw maˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e maˍ maˍ maˇ kaˆ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ kaˆ tehꞈ ve maˇ heˆ law le. Kaˆ tuˉ kaˆ a law. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ลอยกระทง pawehˇ chi awˬ hk'aw lo gawˬ leh a ciˉ gawˬ leh kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'awꞈ te aˉ k'o, lehˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ chiˇ veu laˇ k'o, le chaw pawˆ meuˆ huiˍ la k'o, k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chi hk'awꞈ paˇ awˬ leh neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw le, hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw law teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ ceˇ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, aˬ ma te leh ceˇ mvuhˇ kaˆ yaˇ kaꞈ, mvuhˇ kaˆ yaˇ a shu ceˇ aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ, aˉ veuꞈ kaꞈ hpehꞈ heˆ k'oˆ ma ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ aˉ g'a veuꞈ la tuˬ le naˍ ceˇ le. Taˇ dawˇ haˍ le g'a veuꞈ tuˬ sheˍ law mehˍ le. Taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ tuˉ k'o le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'e maw maw kaꞈ maˇ maw jaˇ law le. Teˇ yanˇ law k'o, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve naˉ le. Tcuhˍ yehˇ a naˍ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ le, awˬ chiˇ hpoˆ hpoꞈ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, neˉ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ g'a tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu heh leh le, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Caˉ leh le k'awꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le laiˉ law cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, caˉ leh ngaˬ hui teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ caˉ k'ai sha mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงการคลัง hpawˇ kanˉ te chehˇ ve รัฐมนตรี k'oˆ ve naˉ le, yawˇ taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ hpawˇ, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo taˇ kaˍ te ve hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve รัฐมนตรี teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, shaˍ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma, nyuˇ shaˍ g'aˆ shaˍ vaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ le awˬ hteuˍ naˉ, hteˇ k'oˆ k'o, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kuꞈ maˇ heˆ hk'aˇ suh a hkawnˍ hk'a dehꞈ te leh hawˇ laˬ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ hk'aw yuˬ loꞈ la ve chi awˬ hteuˍ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o vaꞈ shaˍ chi teˇ hpaˍ nyuˇ shaˍ chi teˇ hpaˍ loꞈ la maˇ ve law ceˇ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le nyuˇ shaˍ awˬ hteuˍ teˇ hpaˍ naˉ le hk'aw yuˬ loꞈ la ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ hpawˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve lehˬ, awˬ sehˉ taˍ ceˇ mehˍ le. Chi maˇ maˇ e maˇ heˆ le, awˬ sehˉ taˍ k'oˆ la k'o, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le shaˍ teˇ hpaˍ leh pawˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, pawˇ jaˇ ve chaw yuˬ loꞈ la ve awˬ hteuˍ le a naˍ maˇ cawˬ ve naˍ maˇ shiˍ naˉ awˬ lawn k'o, tehˆ nyi ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpaˍ ve htaꞈ pa taw le hk'aw yuˬ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, kawꞈ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ teˇ hpaˍ law k'o, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve le. Awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ nehˇ a ve cawˬ ve law k'o kaꞈ, leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve le. Chi teˇ hkui to nuˇ to shaˆ hpawˇ te leh le pehˉ laˬ ve a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te meh a leh caˆ le. Awˬ tcuhˉ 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 caꞈ taˇ caˇ mehˍ le. Naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ shaˍ tiꞈ taꞈ ceˇ le, chiˆ cuˇ ehˍ ve caˆ ceˇ le, te meh gehˇ heˍ htaˇ caˆ k'o naˉ chiˆ cuˇ ehˍ htaˇ caˆ k'oˆ ve naˉ, te leh kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ piˇ ceˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve g'awˇ piˍ awˬ nyi te naˍ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ maˇ k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ oˬ ve yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo law ceˇ le, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ lawˬ le. Te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a daꞈ kehˬ piˇ tuˬ loˍ ve law mehˍ. Leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ sa taˇ piˇ laˇ ve naˉ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ ha pa January ha pa te veu laˇ leh, ha pa suhˉ ngaˇ nyi 11 ha pa November ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˉ meunˍ teˇ hinˉ g'aˇ ceˇ g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ naˉ, maˇ oˬ ve yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh k'awˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ. Hk'e te leh g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu maˇ jaˇ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ 77 จังหวัด awˬ hk'aw lo pehˬ ve naˍ baꞈ teˇ nyiˇ sehˆ ve naˉ le, naˍ baꞈ teˇ chi จังหวัดภูเก็ต hpawˇ law ceˇ mehˍ. G'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ le จังหวัดระนอง, naˍ baꞈ sehˆ พังงา, naˍ baꞈ awˇ นครราชสีมา, naˍ baꞈ ngaˇ กระบี่, ชุมพร, สุราษฎร์ธานี hpawˇ law. Maˇ oˬ ve ngaˬ nyi nyi ve chaw le laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw le g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve teˇ hpaˍ maˇ ve law le. Awˬ lawn k'o, จังหวัด chi teˇ hpaˍ lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ dawꞈ daꞈ ve จังหวัด teˇ hpaˍ deˇ deˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ piˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ, leuˉ leh kaꞈ awˬ chawˇ awˬ te meh leh teh mawˇ ve nyiˇ ชั่วโมง awˬ leuˉ k'ai-oˬ ve law k'o le, teˇ pawˆ caˇ te k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ teh lehˬ a leh caˆ ceˇ. Leh le awˬ chawˇ awˬ teh lehˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ hk'a lehˬ gaˬ te teh lehˬ mehˍ le, leh daꞈ maˇ leh daꞈ chi hk'e te kaꞈ le g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo law k'o, caˬ suhˉ caˇ pawehˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve le, teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ piˇ le, hk'a dehꞈ te meh leh caˆ le. Awˬ chawˇ awˬ vaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ g'aˆ shaˍ teˇ hpaˍ te caˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˆ. Leh g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw-e teˇ hpaˍ le awˬ chawˇ awˬ vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ geh awˬ caˇ caˇ te caˇ ve kaꞈ le g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw-e kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ chaw naˆ tsuhˇ shaˍ hkehˇ mi teˇ hpaˍ yehˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ chiˇ baˬ leh te caˆ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ shaˍ hkehˇ mi k'aˉ maˇ ve caˇ tuˬ chi caˇ ve kaꞈ a naˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ k'ai puiˉ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ maˇ le a naˍ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'aˆ le le kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le awˬ chawˇ awˬ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh le te taˍ ve awˬ chawˇ awˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˍ piˇ le laˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ a moˍ shu caˉ leh g'uˇ piˍ naˍ ve aˉ k'aꞈ lu ve ceˇ k'oˆ k'o le, sa taˇ maˇ daꞈ naˉ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ hk'aˆ le le kaꞈ le caˬ suhˉ awˬ caˇ ve law k'o naˉ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ teˇ hpaˍ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ piˇ le leuˉ leh kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te meh leh hkehˉ chaw laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ le. Chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'a suh naˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ law cawˬ le sa taˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hui Htaiˇ chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo le Htaiˇ chaw hpehꞈ ve a yuˇ daꞈ tuˬ ve lehˬ le บัตรประชาชน yoˬ le สัญชาติไทย cawˬ ve k'o บัตรประชาชน g'a ve naˉ le บัตร maˇ cawˬ ve law k'o le Htaiˇ chaw 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ hpehꞈ le a ma te le k'oˆ k'o shu Htaiˇ chaw 100 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo maˇ shawˍ keu laˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw a ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ maˇ g'a ve neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw kaꞈ cawˬ maˇ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma le, baꞈ htawˍ ve aꞈ hpu g'awˆ caˇ ve law ceˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o le, a hpu saˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ baꞈ ca htawˍ la ve สัญชาติ ca lawˬ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpu g'awˆ caˇ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve le, shu aꞈ hpu g'awˆ caˇ ve naˉ le, shu aꞈ te caˇ g'awˆ caˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ yawˇ leh ca taˍ keu piˇ a ve htaꞈ pa taw, hk'a caweh le yawˇ hui kaꞈ chi teˇ hkui awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shu fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve law k'o, le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ศูนย์ดำรงธรรม maˇ k'oˆ le, taˍ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ นายอำเภอ le นายกเทศมนตรี เทศบาล ve นายก teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui loꞈ e leh ca taˍ keu piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh hpu g'awˆ caˇ laˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve law k'o, le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ nyi haˉ le a ma te kaꞈ shu maˇ shiˍ maˇ mawˬ dawˇ leh taˇ ca te mehˍ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ le สังคมโซเชียลมีเดีย k'oˆ ve naˉ le สังคมโซเชียลออนไลน์ ve awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui teˇ kaꞈ le Facebook hk'aw, Line hk'aw, TikTok hk'aw hpehˇ tawˆ laˇ k'o, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ zuhˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te a leh faˇ dawˇ ve chaw le faˇ tuˬ haˍ mehˍ le. Chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ daꞈ ve taˇ te le, daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a cuˇ yaꞈ ราชการ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ le teˇ ceuˬ le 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 hpu guˉ piˇ awˬ hk'aw lo baꞈ chi ma ma maˇ g'a pfuhˇ tuˬ naˉ le maˇ g'a pfuhˇ tuˬ tuˬ naˉ, teˇ pawˆ pawˆ k'o baꞈ leuˉ aˉ ve le, laiˉ ceuˬ baꞈ leuˉ aˉ k'o, a ma kaꞈ te maˇ g'a ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงการปกครอง hpawˇ kaꞈ บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ ta yehˇ g'a ve htaꞈ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ chehˇ-oˬ. Hk'e k'o บัตรประชาชน hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ le ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le smartphone awˬ hk'aw lo kaꞈ ไทยดี k'oˆ ve le application chi teˇ maˬ download veu laˇ leh บัตรประชาชน awˬ ta yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Baꞈ k'oˆ maˇ pfuhˇ to kaꞈ le application le ไทยดี k'oˆ ve le chi ve awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน awˬ ta kaꞈ chi teˇ hkui yehˇ k'ai chehˇ-oˬ. Hk'e te leh baꞈ awˬ ta teˇ pawˆ teˇ le application ไทยดี awˬ hk'aw lo le baꞈ htawˇ yehˇ ve maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ caˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui yehˇ k'ai g'a chehˇ-oˬ mehˍ le. A ma teˇ ceuˬ kaꞈ technology awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ g'a sho maw leh sha tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ technology awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sha tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ gu laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ma a ma yehˇ g'a ve le k'oˆ k'o le บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ma a ma yehˇ g'a ve le k'oˆ k'o le naˆ mehˍ le. บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui baꞈ htawˇ awˬ ta kaꞈ yehˇ g'a ve ceˇ. Chi beuꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ na g'a law k'oˆ ma, baꞈ htawˇ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Chi beuꞈ shu baꞈ htawˇ suhˉ ve oˇ htaˇ hk'e le baꞈ taˆ taˆ maˇ cawˬ mehˍ. บัตรประชาชน piˇ a k'o le baꞈ htawˇ awˬ ta kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yehˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le baꞈ htawˇ aˉ cawˬ k'o naˆ tsuhˇ yaꞈ k'e k'o naˆ tsuhˇ hpfuhˇ peuˬ la hehˉ hk'e dawˇ ve le. Maˇ heˆ awˬ mehˍ le บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo pfuhˇ a k'o le baꞈ htawˇ awˬ ta a ma kaꞈ yehˇ g'a ve le baꞈ htawˇ awˬ ta a ma kaꞈ yehˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ naˉ le uiˍ la mvuh la leh yehˇ sha ve le technology laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Chi beuꞈ chaw baꞈ teˇ maˬ ceh tiˉ kaꞈ teˇ ceuˬ le le kaꞈ yehˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ baꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve awˬ hk'aw lo a ma a ma yehˇ g'a ve le baꞈ htawˇ awˬ ta kaꞈ baꞈ hk'aw yehˇ g'a awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le baꞈ htawˇ naˉ le teˇ hk'awꞈ ve aꞈ le baꞈ htawˇ chi kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ k'oˆ k'o naˉ le naˆ tsuhˇ yehˬ tzuhˆ pa g'a ve law mehˍ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ le awˇ pawˆ tzuhˆ pa g'a ve ceˇ baꞈ htawˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ na mehˍ le laiˉ g'aˇ law k'o, Ciˇ haiˉ awˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kanˉ ca gaˬ ca la ve teˇ yanˇ htaˇ, baꞈ htaw le nawˬ hui ca naˬ ca gawˬ ve law k'o, Ciˇ haiˉ chehˇ a kaꞈ Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi juˆ keu a leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ tiˉ yehˇ g'a ve mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o le, baꞈ htaw juˆ pa ve law k'o naˉ, iˉ oˬ ve kaꞈ 15 nyi hk'e awˬ yanˇ g'a yehˇ ve le. Oˇ hk'e htaˇ e leh yehˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chaw law maˇ hpehꞈ naˉ le, law maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, baꞈ htaw le yaꞈ nyi juˆ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ tiˉ yehˇ k'ai g'a ve mehˍ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon sha leh nga e tuˬ awˬ pon le g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le kanˉ te caˇ ve g'a gaˬ caˇ la k'o teˇ kaꞈ tiˉ maˇ chehˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw le. Hk'e k'o baꞈ htaw chaw teˇ hk'awꞈ ve awˉ pawˆ juˆ g'a ve ceˇ le, teˇ hk'awꞈ ve awˉ pawˆ aˬ ma laꞈ htaˉ g'a yehˇ ve le k'oˆ k'o le, nawˬ juˆ loꞈ e kuiˬ yehˬ naˍ baꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ naˉ le, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ yehˬ ngaˬ chehˇ ve law k'o, yehˬ ngaˬ ve le ka tiꞈ te daꞈ ve shaˉ yaˇ te a ve, maˇ heˆ kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ g'a piˇ chehˇ, iˉ kaˆ hpfuhˇ g'a piˇ chehˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ yuˬ leh le, สถานีอนามัย maˇ heˆ kaꞈ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล k'oˆ ve le, maˇ heˆ kaꞈ suhˉ yoˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca pa hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ te naˉ le, Ciˇ haiˉ awˬ mehˍ suhˉ awˬ chehˇ a ve k'oˆ lo naˉ. Hk'e te leh Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo laˇ yaˇ suhˍ ca shaˉ leh kanˉ laiˉ ha pa g'a te ve le. Hk'e te leh ca naˬ ve naˉ le, ca naˬ ve. Hk'e k'o nawˬ hui baꞈ htaw maˇ juˆ leh baꞈ htaw hk'aw maˇ yehˇ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ peuˬ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o maˇ suhˍ leh naˆ tsuhˇ hpfuhˇ g'a peuˬ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo baꞈ htaw tawˇ pa te awˬ Ciˇ haiˉ awˬ mehˍ suhˉ e yehˇ chehˇ ve le. Ciˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ la leh le, chaw ca chehˇ la ve law k'o naˉ le, awˇ ngaˇ ha pa ca chehˇ la ve law k'o, nawˬ chehˇ a ve yehˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ geh awˬ ve yehˬ naˍ baꞈ yuˬ veu laˇ leh baꞈ htaw teˇ hpaˍ juˆ loꞈ la hpehꞈ ve le. Tawˇ pa te k'o, ดอยสะเก็ด awˬ kanˉ ga caˇ la k'o, suhˉ yoˬ ดอยสะเก็ด awˬ hk'aw lo baꞈ htaw juˆ loꞈ la leh, oˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ naˬ ve law k'o le, juˆ loꞈ la ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Hpu maˇ g'a pui tuˬ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu maˇ pui cawˇ kaꞈ g'a pui ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ oˬ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ sha tuˬ nga e tuˬ awˬ pon naˉ le, mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu a laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca naˬ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, baꞈ htaw teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o naˉ, naˆ tsuhˇ yehˬ le g'a juˆ pa cawˇ ve law k'o kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ve le awˇ pawˆ hk'e juˆ g'a ve ceˇ. Tawˇ pa k'o ดอยสะเก็ด juˆ keu a leh le, ดอยสะเก็ด maˇ k'awꞈ chehˇ teˇ pawˆ mvuhˇ Laˇ hpoˇ kanˉ k'awꞈ ga caˇ k'o, Laˇ hpoˇ k'awꞈ juˆ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hk'awꞈ ve awˇ pawˆ hk'a gaˬ juˆ g'a ve ceˇ le, baꞈ htaw le. Naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ g'a pui tuˬ chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Le, caˉ leh kaꞈ, เบาหวาน awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. เบาหวาน a naˍ chi lehˬ le, ngaˬ hui shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve a naˍ ceˇ. Le hk'e te leh, เบาหวาน a naˍ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ ve law k'o le, haˆ tehˆ mawˬ k'o, haˆ g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, เบาหวาน a naˍ chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ เบาหวาน a naˍ hpehꞈ ve chi teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. เบาหวาน a naˍ chi kaꞈ ฮอร์โมน teˇ yaꞈ ceˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ maˇ ve naˉ, insulin k'oˆ ve le. Insulin k'oˆ ve chaw tehˬ tehˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo keu vaˇ meuˇ awˬ chawˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le yawˇ hui kanˉ yuˬ yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon te k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o yuˬ yehˇ maˇ g'a ve hk'e k'o, awˬ chawˇ k'aˉ maˇ jaˇ ve naˉ, awˬ suhˍ caˇ hk'aw hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ chawˇ taˆ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o, เบาหวาน a naˍ chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ a naˍ law mehˍ. Awˬ lawn k'o, เบาหวาน a naˍ chi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˆ tsuhˇ dawˬ ve kaꞈ g'a dawˬ maˇ jaˇ. Naˆ tsuhˇ dawˬ leh kaꞈ เบาหวาน a naˍ awˬ pfuhˇ ma maˇ g'a laˇ k'o kaꞈ, naˆ tsuhˇ g'oꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ juˆ keu ve ceˇ k'oˆ ma. A lo ngaˬ kawˆ jaˇ g'uiˬ yuˇ jaˇ le, naˆ tsuhˇ g'oꞈ juˆ keu ve teˇ hk'aꞈ teˇ hk'ehꞈ naˉ g'uiˬ yuˇ jaˇ g'uˇ tuˬ suhˍ suhˍ hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ a suhˍ g'a juˆ keu ve ceˇ k'oˆ ma le. เบาหวาน a naˍ hpehꞈ ve chaw naˉ le haꞈ shaˉ ve k'oˆ loˬ naˉ le, oˇ hk'e g'a te ve law ceˇ. Hk'e k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le, เบาหวาน a naˍ chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ a naˍ yoˬ. Hk'e k'o haˆ tehˆ mawˬ k'o, haˆ g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o le ngaˬ hui awˬ to luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ e la ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ e la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o เบาหวาน awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'oˆ a shaˍ le, g'a k'oˆ laˬ ve htaꞈ pa taw le, เบาหวาน hpehꞈ nga e ve chaw teˇ hpaˍ chaw a shaꞈ 35 hk'awꞈ hk'oˆ ve ceˇ. น้ำหนัก awˬ kiˉ lo cawˬ maˇ awˬ to chu ve naˉ le, yehˬ k'a hk'aw เบาหวาน hpehꞈ jaw ve yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve kaꞈ เบาหวาน hpehꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o เบาหวาน chi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ tzuhˇ piˇ hk'e ve iˉ kaˆ meuꞈ ve ceˇ teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ le, น้ำหนัก awˬ kiˉ lo yawˇ vaiˇ jaˇ ve ceˇ, mehˆ shiˍ mehˆ caˆ teˇ hpaˍ maˇ cehˬ ve, hkui nawˇ laꞈ nawˇ meuˇ chuˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ to leh chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh haˆ ca tehˆ nyi mehˍ le. เบาหวาน chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ 35 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ chaw เบาหวาน cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ tehˆ nyi chehˇ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. เบาหวาน awˬ lawn naˉ le, kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ a naˍ law le. Hk'e k'o haˆ tehˆ mawˬ leh haˆ shiˍ ve law k'o, haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o, neˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon daꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le awˬ to leh maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o, haˆ ca tehˆ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le เบาหวาน awˬ lawn caˉ daꞈ ve kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na laˇ ve k'oˆ ma, โครงการประกันรายได้ ceˇ a loˬ, caˬ suhˍ hpu teˇ lai ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve le ceˇ le. Aˉ meh haˉ a suhˉ teˇ meh haˉ g'a k'oˆ k'ai la, aˉ meh haˉ htaˇ chaw ngaˬ maˇ chehˇ a le, ngaˬ maˇ chehˇ a ve htaꞈ pa taw maˇ g'a k'oˆ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o oˇ ve chaw le, caˬ suhˍ chaw ti mi te a ve naˉ le, teˇ lai ve aꞈ teˇ hinˉ baꞈ le, caˬ suhˍ ti mi te ve haꞈ shaˉ hpu teˇ hpaˍ g'a ga ve ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล naˉ g'a ga ve ceˇ le. Ti mi te ve aꞈ teˇ lai ve aꞈ, teˇ lai ve aꞈ le teˇ hinˉ baꞈ ceh ceˇ, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 20 lai ceˇ mehˍ le. ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo hkuiˇ htaˇ biˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ ha pa 20 nyi awˬ hk'aw lo ca chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Hpu baꞈ teˇ lai ve teˇ hinˉ baꞈ ti mi te a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ pawˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga ceh ve awˬ lawn kaꞈ a tcuhˉ na sheˍ. Le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga ceh ve awˬ lawn a tcuhˉ na heˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Malaysia mvuhˇmiˬ le, Malaysia mvuhˇmiˬ k'o naˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'o le Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'o ma chaw le kanˉ ca te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ ca te caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ le, รับสมัคร ve ceˇ Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ le k'oˆ k'o le, nyiˇ ve kanˉ ceˇ, nyiˇ caˇ ve kanˉ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh nyiˇ puiˉ a ve, nyiˇ ve le, nyiˇ ve hiˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui hpaw haꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o g'aˇ hpfuhˇ law k'o, teˇ haꞈ pa ve aꞈ 22,470 baꞈ hk'e piˇ ve ceˇ le. Malaysia ve hpu law k'o 300,000 ringgit hk'e piˇ ve ceˇ le. Malaysia hpu mehˍ ringgit k'oˆ ve law le, ringgit ceˇ le. Teˇ ha pa ve oˇ hk'e maꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le พนักงานนวด k'oˆ ve naˉ, nyiˇ ve le, nyiˇ ve chaw teˇ hpaˍ 10 g'aˇ hk'e hpaw รับสมัคร ve ceˇ le, 10 g'aˇ hk'e hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ, nyiˇ ve le. Hk'e k'o saˉ yaˇ naˉ le kanˉ ca te ve awˬ hk'aw lo saˉ yaˇ ka tiꞈ te a ve teˇ hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chehˇ kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caꞈ puˍ hpfuhˆ k'ai ve k'awꞈ la ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, บริษัท chi tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ, paˍ ka hpfuhˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ teˇ hpaˍ le nyiˇ puiˉ ve, nyiˇ ve liꞈ maꞈ cawˬ ve naˉ le, nyiˇ ve hiˇ ve, hiˇ a ve liꞈ maꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ, chi teˇ hkui Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nyiˇ ve hpawˇ kanˉ teˇ hpaˍ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ ha pa ve Htaiˇ hpu law k'o 20,000 hpaˆ hk'e g'a ve ceˇ le chi kaꞈ le. Dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve kanˉ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Leh le teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Saˍ taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ ve htaꞈ pa taw, Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw luꞈ la leh ca geuˆ la ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chaw luꞈ la maˇ law k'oˆ ma, Malaysia mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ le luꞈ la leh ca geuˆ la maˇ law. Teˇ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le high season hpehꞈ ve naˉ, guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ lo naˉ le. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw luꞈ la maˇ law le, ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw kaꞈ maˇ jaˇ le. Kaˇlaˇ maˇ k'oˆ Hehˆ paˍ teˇ hpaˍ guiˇ toˇ chehˇ ve maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw luꞈ la leh guiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpawˇ cawˬ ve naˉ le, g'a hpawˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ daꞈ laˇ uiˍ laˇ mvuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ ga caˇ ve g'a hpfuhˇ chi kaꞈ le taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ taˍ taˆ tuˬ ve chaw sa taˇ law naꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, digital wallet k'oˆ ve naˉ le, teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ mawˇ pa caˇ tuˬ piˇ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hpu yuˬ leh piˇ laˇ tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย พรบ เงินกู้ k'oˆ ve naˉ le, chi ve awˬ lawn le jeˬ daꞈ leh awˬ สส สว teˇ hpaˍ รัฐสภา awˬ hk'aw lo g'a jeˬ daꞈ leh laꞈ sheh g'a chiˇ daꞈ heꞈ ve ceˇ le chi ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le hpu yehˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpu caw k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ loˍ jaˇ law ceˇ mehˍ le. G'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon le hk'e k'o, hpu chi kaꞈ le digital wallet k'oˆ ve chi kaꞈ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o แอปเป๋าตัง download veu laˇ leh ติดตั้ง hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ leh peuˬ laˇ htaˇ cawˬ leh suhˆ baˬ leh loꞈ e maˇ gaˬ ve law k'o kaꞈ le, k'awꞈ สมัคร piˇ a le nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน keu a k'o awˬ piˍ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ ve chaw law k'o, digital wallet k'oˆ ve teˇ g'aˇ 10,000 baꞈ mawˇ pa caˇ ve chi hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ le, ha mvuhˬ teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ law na le chi teˇ hkui sa taˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ hto laˇ sheˍ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ รัฐบาล kaꞈ le yawˇ hui kaꞈ kanˉ te maˇ peuˬ heꞈ ve hehˉ le nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ law yaꞈ nyi kaꞈ, a lo teˇ nyi nyi yaꞈ k'o teˇ nyi nyi k'awꞈ taˆ laˇ law le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ แก๊สโซฮอล์ leh เบนซิน teˇ hpaˍ teˇ liˇ ve 40 sa taˇ hk'e k'awꞈ taˆ law mehˍ yaꞈ nyi le. Hk'e k'o, le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ 40 sa taˇ k'awꞈ taˆ laˇ peuˬ laˇ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo k'o teˇ nyi teˇ nyi yaꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ laˇ oˬ law mehˍ le. Naˍ manˇ kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ ve hpawˇ law k'o mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o, naˍ manˇ hk'aˆ laˇ k'o a ma a ma kaꞈ taˆ ve k'oˆ ma le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh shawˉ hpeuꞈ le 17 nyi taˍ leh 18 nyi 11 ha pa awˬ hk'aw lo meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ce la ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. ฝนดาวตก Leonids k'oˆ ve ceˇ, 17 nyi taˍ leh 18 nyi ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ law nyi a ceˇ, meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ce la ve naˉ le nyi haˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. 1 ชั่วโมง ve awˬ hk'aw lo 15 suhˍ hk'e le meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Le law nyi a mehˍ le shawˉ hpeuꞈ leh awˬ hpaꞈ nyi teˇ haˉ law le meuꞈ keu awˬ g'euˆ ba ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh aˉ meh haˉ htaˇ awˇ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ k'oˆ ma, อำเภอสันทราย chaw ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw hpawˇ uˉ paˍ hpaiˍ hpawˇ law, oˇ ve teˇ kaꞈ te a law k'oˆ ma, teˇ pawˆ lehˬ ลอยกระทง pawehˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'oꞈ tehꞈ tuˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te ve k'oˆ ma. Hk'e te leh aˉ meh aˉ htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ naˍ riˍ htaˇ meh, po htoˇ g'oꞈ tehꞈ te kuiˬ awˬ ti teˇ kaꞈ naˉ le chi paˇ chi g'oꞈ tehꞈ te chehˇ law ceˇ k'oˆ ma le g'oꞈ tehꞈ aˬ miˍ bawˆ tuˬ ve te law ceˇ. Hk'e te leh poˆ toꞈ a laˇ leh awˬ shehˍ hpaˇ chi yehˬ hk'aw chehˇ a cawˇ e ve law k'oˆ ma le, suh ve ceˇ le. Awˬ miˇ ma k'o yehˬ hk'aw maˇ chehˇ cawˇ e leh maˇ suh naˉ, yaꞈ hk'aˇ yehˬ kaꞈ paˆ peuˬ leh awˬ paˇ awˬ kui yehˬ kaꞈ laiˉ yehˬ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve ceˇ mehˍ le. A lo g'oꞈ tehꞈ chi kaꞈ naˆ muiˬ te a ve htaꞈ pa taw poˆ a laˇ k'o le jaˇ law mehˍ le, haw kaꞈ haw jaˇ laˇ k'o poˆ la ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ mehˍ le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve, g'oꞈ tehꞈ tuˉ leh poˆ leh toꞈ leh laꞈ sheh cheˆ ve ceˇ, g'oꞈ tehꞈ tuˉ leh poˆ leh mehˆ suhˍ heuˆ leh le suh ve ceˇ, mehˆ suhˍ cuˇ e ve ceˇ le. Laiˉ pawˆ sa taˇ g'a kaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ le awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ luˬ ve maˇ k'oˆ, laꞈ naw hkui naw laꞈ sheh ca chiˇ a laˇ k'o le, neˇ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Yaˇ naˬ ve law k'o, yaˇ kehˉ k'aw naˬ ve chaw awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh, shaˍ tiꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, yuˬ ve laˇ leh le sa taˇ laiˉ hpawˇ ve yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, sa taˇ chi teˇ lawn nyi ve law k'o, kawˆ jaˇ, kawˆ jaˇ, kawˆ jaˇ. Suˇ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ na mehˍ kawˆ jaˇ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suˇ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ ve ceˇ. A shaꞈ k'awˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ g'awˬ taˍ dawˬ veu laˇ leh, a shaꞈ 12 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ chi teˇ g'aˇ mehˍ, awˬ chiˇ hpoˆ mehˍ, chaw mawˇ a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ ve hk'e le, mawˇ poˬ law ceˇ, awˬ chiˇ hpoˆ-ehˍ. Po htoˇ le, suˇ liꞈ ไฟฟ้า chaw awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ, saˍ niˆ hk'oˆ teˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ law k'o shaˉ g'awˬ maˇ g'a le, awˬ leh meuˇ law k'o shaˉ awˬ chiˇ hpoˆ leh luˬ a laˇ k'o shaˉ g'awˬ maˇ g'a laˇ k'o suh la ve mehˍ. Kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi beuꞈ suˇ liꞈ ไฟฟ้า ca hk'awˇ dawˬ ve maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yeꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ nga e jaˇ ve ceˇ mehˍ le, suˇ liꞈ ไฟฟ้า chi le. Hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, kawˆ jaˇ. Chi hk'e kaꞈ le, uˉ k'oˍ naˬ hk'e jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˉ kaꞈ hk'a na mehˍ le. Uˉ k'oˍ naˬ leh tiˇ diˆ diˆ g'awˬ te naˬ leh mehˆ maˇ cehˬ cehˬ hk'e k'ai ceˇ k'oˆ ma chi teˇ g'aˇ le. Yawˇ dawˇ ve awˬ dawˇ maˇ jaˇ leh, uˉ k'oˍ naˬ ve hehˉ chi hk'e dawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh mawˇ geh awˬ maˇ k'e maˇ ca tehˆ nyi naˉ le. Awˬ leh meuˇ naˬ jaˇ laˇ leh ca k'awꞈ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ nawꞈ nehˇ awˬ hk'aw lo X-ray htawnˍ a nyi ve chaw uˉ nawꞈ nehˇ awˬ hk'aw lo le. Po htoˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a maˇ mawˬ le k'oˆ k'o le, awˬ shaˍ diˍ uˉ nawꞈ nehˇ awˬ hk'aw lo awˬ diˍ ehˉ hpehꞈ ve law ceˇ. Oˇ hk'e te ve cawˬ ve htaꞈ pa taw uˉ k'oˍ naˬ ve ceˇ k'oˆ ma, diˆ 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 uˉ k'oˍ diˆ naˬ ve le. Uˉ k'oˍ diˆ naˬ leh mehˆ chaw mehˆ maˇ cehˬ cehˬ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ heˍ law mehˍ, a shaꞈ kaꞈ 22 hk'awꞈ e ceh tiˉ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca naˬ ca gawˬ leh maˇ shawˉ meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ geh lo k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi cawˇ law mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˬ kaꞈ peh jaˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ te naˬ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o le uˉ k'oˍ hk'aw le uˉ nawꞈ nehˇ hk'aw lo awˬ shaˍ diˍ ehˉ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo le naˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ ve le chi kaꞈ a ciˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te naˬ ve le k'oˆ k'o, uˉ k'oˍ naˬ ve ceˇ k'oˆ ma naˬ jaˇ leh awˬ suhˉ yoˬ k'ai lawˬ lawˬ e maˇ cawˬ ceˇ naˬ naˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te k'o teˇ pawˆ a kiˉ teˇ pawˆ naˬ hehˉ taˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o mehˆ maˇ cehˬ cehˬ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma le. A ma hpehꞈ naˬ maˇ suh mehˆ kehˬ ca k'awꞈ tawˆ ka kaꞈ maˇ mehˇ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mehˆ caˆ maˇ daꞈ awˬ lawn k'o mehˆ kehˬ ca k'awꞈ tehˆ keu ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law ceˇ le. Chi ve chi le mehˆ maˇ cehˬ ve. Hk'e k'o tawˇ yaw kaꞈ le yaw hk'a dehꞈ yaw maˇ piꞈ g'a ve naˉ tawˇ yaw haꞈ ve chi hk'e ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo naˬ ve awˬ heˆ chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve law k'o le, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ geh k'ai leh ha ca tehˆ nyi ceˇ. A ma a naˬ kaꞈ haˆ tehˆ nyi leh le haˆ mawˬ leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve law k'o na e tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ naˬ jaˇ awˬ htaˇ le awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ htaˇ tehˆ mawˬ ve law k'o naˉ le, yehˇ tuˬ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'aˬ ma daꞈ, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ hk'aˬ ma cheuˬ kaꞈ le awˬ yanˇ leh oˬ le oˇ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le ca naˬ ca gawˬ leh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yaw k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, hpehꞈ yaw yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pfuhˇ k'awꞈ feu k'ai-oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ yaw shaˍ laˇ ve le, hpehꞈ yaw shaˍ ve maˇ k'oˆ, naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ shaˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, โทรศัพท์ hk'a dehꞈ a ciˉ haꞈ laˇ mehˍ. A loˇ a suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ feu a kaꞈ maˇ g'a heꞈ kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ geh k'awꞈ paˍ k'awꞈ la yoˬ te chehˇ ve le. Awˬ bon te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le mawˇ shaˍ ve law k'o, awˬ bon te leh โทรศัพท์ hk'a dehꞈ a ciˉ haꞈ piˇ a mehˍ. Nawˬ hui โทรศัพท์ maˇ haꞈ piˇ ve law k'o le, mawˇ chi awˬ ngaˬ geh awˬ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve k'oˆ ma. Awˬ leh meuˇ law k'o le, teˇ pawˆ feu nyiˇ pawˆ feu a ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ le, ngaˬ tiˉ g'a k'awꞈ tawˆ ve k'oˆ ma le hpu le awˬ lawn k'o, mawˇ feu kaꞈ feu peuˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, feu hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ a mehˍ le, pawˇ pawˇ maˇ heˆ. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, mawˇ shaˍ ve law k'o awˬ bon te leh le โทรศัพท์ hk'a dehꞈ a ciˉ haꞈ a laˇ. Nawˬ hui โทรศัพท์ maˇ haꞈ ve law k'o mawˇ suꞈ paˍ le, mawˇ maˇ suˍ laˇ mehˍ. Aˉ meh haˉ ngaˬ nuˉ awˬ hui ma duiˬ hk'aˇ awˬ, chaw suh kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai k'oˆ ma aˉ meh haˉ htaˇ tcuh le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ htaiˇ g'a k'ai ve mehˍ. Hk'e te leh oˇ awˬ hui ma duiˬ hk'aˇ awˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kaˇ mehˍ, mawˇ suꞈ paˍ kaˇ mehˍ, mehˆ meuˇ naˆ awˬ kaꞈ gaˇ laˇ gaˇ laˇ k'awꞈ la chehˇ a laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, yawˇ hui kaꞈ suˍ e kaꞈ le teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ suˍ kaꞈ maˇ g'a piˇ k'o, maˇ k'ai laˇ la ve naˉ le. Hk'e k'o meuˇ a maˇ g'a ve le mawˇ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, mawˇ shaˍ ve law k'o awˬ bon te leh le โทรศัพท์ hk'a dehꞈ a ciˉ g'awˇ a laˇ mehˍ. Nawˬ hui โทรศัพท์ maˇ g'awˇ ve law k'o le, mawˇ suˍ paˍ nawˬ hui โทรศัพท์ maˇ haꞈ piˇ ve law k'o yawˇ hui mawˇ maˇ suˍ e k'o naˉ le, awˬ leh meuˇ law k'o teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ g'a suˍ ve law k'o, yawˇ hui kaꞈ le awˬ yanˇ kaꞈ shu ve naˉ teˇ yanˇ law k'o, nawˬ hui leh maˇ haꞈ laˇ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ geh k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve k'oˆ ma awˬ leh meuˇ law k'o, le ngaˬ ceh tiˉ mawˇ eˍ maˇ hawˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ hpu k'o feu hpfuhˇ kaꞈ poˬ k'awꞈ k'awꞈ la hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ piˇ le. Awˬ meh a cehˇ g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ le. K'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ bon te leh le mawˇ shaˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o โทรศัพท์ a ciˉ haꞈ laˇ le. Hk'e k'o suhˉ awˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ngaˬ teˇ naꞈ taˆ la tuˬ yoˬ le. Meh naˬ hkuˬ cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ laˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ shaˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Le maˇ shaˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ca nyi yuˬ la hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ leuˉ pfuhˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Le hpeh yaw bawˆ sehˉ tuˬ maˇ k'oˆ naˬ hk'aw hawˉ tuˬ kaꞈ le, meh naˬ hkuˬ hpawˇ ca yuˬ la mehˍ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo oˇ kaꞈ ca yuˬ la k'o suˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ ve naˉ teˇ pawˆ teˇ le suˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ a nyi gaˇ ve chaw law k'o ca yuˬ la hpehꞈ-aw le. Hk'e k'o naˬ hk'aw hawˉ tuˬ ve law k'o oˉ k'oˍ naˬ ไมเกรน oˉ k'oˍ diˆ naˬ ve kaˇ bvuhˆ oˉ k'oˍ muiˬ ve teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o สมุนไพร น้ำมันสมุนไพร กระดูกไก่ดำ k'o bawˆ sehˉ ve cawꞈ naˬ awˬ caˆ naˬ ve hkui tcuhˉ naˬ ve lawˆ naˬ ve le, chi teˇ hpaˍ awˬ pon bawˆ sehˉ k'o daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca yuˬ la hpehꞈ-aw le. Maˇ heˆ kaꞈ online hpawˇ saˍ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Ngaˬ feu laˇ ve teˇ maˬ eˍ saˍ kaꞈ feu piˇ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ maˬ eˍ saˍ kaꞈ feu piˇ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o saˍ laˇ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ lawn sa taˇ kaꞈ chi hk'e kaˉ laˇ ve yoˬ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ yaw maˇ cawˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ chi zuhꞈ mvuhˇ juˬ laˇ ve, aˬ ma te leh k'o aˉ meh aˉ htaˇ shehˍ k'aw hkui oˇ paˆ awˬ gaˬ la ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ pa naˆ tsuhˇ yawˬ k'awꞈ suhˍ k'ai piˇ leh, yaꞈ shawˉ kanˉ te kuiˬ kaꞈ meuˇ a maˇ gaˬ e laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ pa awˬ e kaꞈ naˬ k'o maˇ nyi piˇ maˇ hpehꞈ leh naˉ le. Yaꞈ k'o naˆ tsuhˇ yawˬ suhˍ k'ai piˇ chehˇ leh, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai k'oˆ a maˇ lonˉ chaw maˇ ve maw ve k'oˆ caweh mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mui law maˇ taˍ-oˬ le. Hk'e hk'aw kaꞈ awˬ daꞈ nawˬ e la yoˬ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai k'o le. Law maˇ taˍ-oˬ, naˬ ve chaw maˇ jaˇ e ve le. A lo kanˉ te paˍ kaꞈ te tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˬ ve chaw maˇ jaˇ e leh g'a law ve le. Neˉ hui teˇ g'aˇ tiˉ naˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ naˬ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ chaw maˇ k'ai gaˇ le, maˇ k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ naˬ laˇ k'o chaw yaˇ chi le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le yaꞈ nyi kaꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ chi aꞈ laˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi maˇ heˆ ceh teˇ g'aˇ lo zuhꞈ meuˇ kaꞈ geuꞈ laˇ ve yaꞈ puiˉ aˉ meh aˉ meuˇ a maˇ g'a zaꞈ leh, hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ yaꞈ puiˉ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook fan page hpawˇ law k'o 2000 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e le ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon aˉ meh aˉ yawˇ taˇ hkui taˇ hkui kaˇ g'aꞈ leh le zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve hehˉ yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ kaˇ k'awꞈ te leh k'awꞈ la kaꞈ zuhꞈ e ve hehˉ le yawˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ aˉ taˇ le ngaˬ chaw taˆ la leh le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o nuˇ meh naˬ hkuˬ hpawˇ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. A lo zuhꞈ meuˇ juˬ jaˇ saˍ te k'o saˍ tawˇ yaw kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ yaw k'ai a paˆ, zuhꞈ meuˇ kaꞈ a ciˉ k'ai a paˆ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ teˇ g'aˇ le le.